Ti surat ngentay ikan biyag ita agundaway kat naggapo kanin Nana Dolor ti probinsya ti Isabela. Nalagip kumanhumet ti nagsurat ta kayat ko apay drama ti pakasaritan mi bareng makaited iti adal iti tunggal may sakada kami nga dingdingay. Wano gagayem, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Nana Dolor. Pakasaramo to istor ni Desi. Kanayan mo takas ta. Salak to nga umay gumatgatang ditoy. Kanayan mo't ngawan ti aglako. Pasensya kayon kakabsat. Adda nga min napatag-anapanan ti anak ko. Iso a pasensya kayo. Kanayan mo takas tayo. Ay, maawatak ida. Naumadan iti kastoy. Kanayon to mat amapan aglakwat siya ti anak ko. Anang italkakon dito istor. Kanayon. Ay naanak ko, saan ka kumaakanayon arumuar tapno makaado ka iti paglakwan dito istor. Laglagi pa manak. Basit la tipunan da ito istor. Tagkurkurang tayo met. 25,000 pesos laang. Mas dawak Tadi yu pa'y lainan ay 50,000. Amumot akurang. Nang runa kat agbaybayad pa'y laang ni Manong mo arex iti tricycle na nga inalam eh. Anak, ano sa mga minti agbantay Sana tila papapanam. Siyempre, nanang, tatang, kasapulak mati agaliwaksay. Wan, maawatan da ka. Ngam mangiset ka iti maysa nga aldaw apa nagaliwaksay mo. Saan kat nga ad-ado ti aldaw apa nagaliwaksay mo? Ngam ti panaglukat mo iti istor. Awi sundakmat ngamin dagiti barkadak. Di mapanak. Dayta, ti makadadael kan ka, anak. Saan matatang? Nagsisingpat dagiti barkadak. Mapangnamnamaan da talaga. Umatak man iti tinapay. Imayak dito istor mo, takayat ko ti ag-relax, friend. Pasyar manan siguro ti bagam. Wano pangyawisam kanya-kanya. Natumpunan, friend. Wan gayam. Lakwam man pa'y dagita aggatang kasayang mat. Busy ak nga ron. Payam ida, tamapanda dita bangir nga istor no kayat da. Nakog, lakwan nakman mat itayak pa'y. Ay, kwa na. Mapan kailangan ije bangir. Tawan mo't lang dito itigat-gatangan nyo. Dayjay man Ay, kwa, jak ila ko day tata, expired din. Si kamat, friend. Expired gaya man ngam nakadisplay pa ilang dita. Ikataman Saan nga expired day ta? Sige, makapiraan na. Iya ka talaga. Masadutak nga agla ako. O sige, Nakman lang. makantayin to agdidisko na rabi. Ang kaon. Nayon, Daisy. Ayaw man. Indin. One hour pie. Awan ti Cortani. Anda tinto. Magamo ka ngayon. Tatang, nanang, irimit ko kada kayo tinapasadaak. Kwartam dayta nanak ko. Udno, ti ko na ninanang mo. Baka amukan iti negosyo manaytad kan ka. Idulin mo wano aramaat ti daduma para iti maintenance ti tricycle mo. Igatang mo mat iti para bagim ti daduma. Idulin ko langan, nanang, tatang. Tama nga no, dumtang to ti panawan nga anda pa kasapulak. Kan may sa, tintin nagakpay lang, mat. Ala, noan niya ti pagsayaatan na. Iso ti aramidem anak ko. Nanakam ni Rex, saan akas iti adi na ani Daisy? Gastadura ni Daisy. Tila paggasgastusan na nga awan mo't Servina. Mabangkrap ti istor na nga inted ta no kastalaeng. Saan na nga amo nga i-manage? Amo na ngam gastadura lang amin. Igasgastos na mo ti paglakwan na. Agsasadot lang arudan nga agbantay ka naglako. Sa igastos na pa'y awanan na. Mabangkrapan. Ay, makaamumot din Tana ipaiman ti amin kadakwada adwa. Naiteden ti pakauna atawid da. Tapno makita ta no kasanuda apatarayan.
Awan, palso mo ti panagpataray ni Daisy iti negosyo na. Basitan ti umay agatang dita store. Kasano ket kanayon na nakalak. Wan nga ron. Kanayon nga awan ti agbambantay no at daw may gumatang. Nang runa pa no kasapulan dauna yun ti umay dagatangan. Sa nakasara ay awanan na. Makumikom tamot nga ro iti pwesto tay jay ili. Di nakat sa utan ti agnegosyo. Tay sumot la ti mairanod iti dayta. Gastadora nga ubing. Hoy, no agbi-beach kayo, umayak mata. Kikibi! Sana barigot dayta. Uray ad-adunton kanya. O sige. Kaano ka di? Inton Domingo. Sige, basta ibagayo no sa dino. Agigiddan tayon to, amapan. Itugot mo to ati boyfriend mo. Siyempre, mata. Uray si ka. Itugot mo to ti boyfriend mo, ah. By partner, ha? Siyempre. Awan mo ti aramatak nga glangoy. Pabuludan kanton. Di makita danto pa ngayon suot ko dagiti arwatem. Maan ano ko ma, kat agnobyo tamat. Diyak kayat. Anya nga ron ti kayat mo. Ikatangan naklangin. Ha? Oh, di mo kayat? Saan? O sige, igatangan nak nga rod. Tamo mat nga awan ti kwarta. Ken, si kanton ti mangitid iti share ko. Wen, sana parikot dayta. Imbaglakit din ta ti kwarta man niya. Maibibus nga rudan. Di agala ka ni gestor mo. Bagim mo't na jayan. Iso nga ron ti pagal-alaak. Isong awanan ti karga ti store. Saan nga gungat dagiti dadakkel mo? Intad damatan abagig dayjay. Tanimanong ko arex, kat jay tricycle ti bagi na. Imbag jay tricycle, tasan na mapukaw, o rebasit ti birok na. Ngamday tay store, numabangkrap, awanin. Di i-close no awanan. May mayat pa itap no awanan ti bambantayak. Awan tumot ti kwartam. Di si kantumatan ti mangitreat kanya. Awan nga rod mat ti kwartak. Anya? Ay na anak ko, maibibusan ti karga ti store mo. Narasrasa yun. Anya nga rod nga ti mabalin ko nanang. Kisayam ti kinagastador mo, anak. Kasapulak matagi jay. Negosyom day ta inted me. So abantayam. Ipatid mo. Ilalaom tapno saan amapukaw ka. Nanang, syempre, agrelaksak mat ano mabanogak. Dinto pa'y kula ni manong mo amabambanog nga inal daw ngagpaspasada. Sa balyak mat ka ni Manong. Basta ipatagyo dagiti negosyo. Kada ita ti pagbiagan yun to. Padakkalan nyo kitdi. Ni manong mo arex kat mangalan to kanupay itimay sa tricycle na. Apaman ang mabayadan na di paspasada na tricycle. Sika, mabalin mo ti agpuunan to iti dakdakkel no mapadom. Kasano nga umadong, kat may ibus nga rudan. Asikasuro nga min napigsaday ta no bantayam. Tumarta man mat, Daisy. Papalan ta. Agpasarta mo ta. Tapno, ma-enjoy ta ti relasyon ta, kas agayan ayat. Sa dino ayat ipapalan ta. Kumpurminton. Agpasarta iti park. Agbuya. Mangan ka nag-relax. Ada kwartam. Awan nga rod. Awan mat gayam ti kwartam katagaw awis ka. Ano sam ka di? Inton addan trabaho. Gatangag to amin na kayat mo. Tandaan am dayta, Daisy. Nagpintas ti love story a binuyatan niya. Huwin nga rod. Ay na. Kasla na bisina na ka nagbuya. Nangnangan ka lang nga rudan iti unag ti pagsinyan. Nabisinan ka pa'y laeng. Saramsam lang matimpaunag ta. Sige. Mapanta pa'y mang restaurant. Ay na, nabsuga ka. Imbaglakit din ta intugot ko amin di kwarta. Di ka kadiagdanag. Tasak tumot ti aggastos inton agkalay sa ta. Aging gay ti agkabalay ta. Ta siyempre, siyak ti lalaki. Mas daawak. Palibre ka palibre. Bangkrapak di store. Masukatan to dagita inton addan trabaho.
Kaano pa'y? So nadagitan ti pagsaritaan ta. Promortan di ti restaurant. O sige. Agawid ako. Tagawid ka maten. Daisy, Apay. mailiwakan ka. Agoy kuyog talang arudan. Mailiw ka pa'y laang. At dapay kahit ko apapananta. Sa dino? John, kaya't kung agkalay satan iti kabiita na panawang. Saan pa nga ita? Ano? Ibagak tulat ta. Saan Masapul nga ikalay sana. Amumot ngawan pa'y trabaho. Mapay nga ron nga inaramid mo ti saan maiparbang. Agsipod ta ay ayaten ka. Ha? Saan ka di ngagpimpin na tigtamay? Di mo ko na di na kay ayaten. Ay ayatan ka. Iso nga rod atong tong palak amin nga ibagam. Nga uray amok asaan maiparbang. Iso nga ikalay sana ko ma. Wen, ngam saan pa'y nga ita? Napanam, Daisy. Da kayong matgayan, tatang. Mabalin ka din nga inton bigatan ti panagsarita tayo. Makatulog ako. Ay, kastoy latan ti aramid ni Daisy. Kastoy latan. Awanan ti karga ti store. Manmanon, isong agsara aklaangan. Saan ako ngaglago? Awan matan ti kwarta apo unak. Kasano ngay, Daisy? Saan ka matan nga agsaksaka da itilakom? Kuananang. Awanan ti kwarta. Kasano nga rudan? Awanan Anya lang nga rudan taramitam. Awanan. Anya, kastalaang. Nanang, yagda no bigat di may sa tricycle. Ha, kayat mo asawa. O nanang, nabayad akon di may sa. Iso anang hirwarak mo't lang ti may sa. Nasaya at ano kasta anak ko? Iso asasa atak. Kayat ko pa ti manghirwari ti may sapay. Tapno talunton ti tricycle ko. Iti kasta, mabalin konton nga ikalay sa ti kaayan ayat ko. Sige anak, no nasaya at planom, aramidam. Kitaam ni Manong mo Rex. Napasayaat nan tinegosyo na. Apa yan anak? Tatang, maulawag. Ay Diyos ko, ipan ka ito ospital anak. Anya ka di tinapasamak. Kalata na talimu daw, bayat ti panagsarsarita mi itay. Ay, kapupuyat nan animik siguron. Ay, bakit? Apay, anya ti sakit na. Agdadagsag, Anya, day tatipod no. ayun na yan ni Daisy. Nabankrupt na iawat ang negosyo na nagpasikugpay. Ay, oo na yan. Tulungam kumamot di adim anak ko, taga-asimait. Kasanuak matan tatang. Sapayin na nga do ti planok. Ituloy mo ti plano, manak. Ngam no itad ko kani Daisy ter aramatek apuunan. Madadaalan ti planok. Anya ngay nga rod. Agpatulong iti lalaki ang nagpasikugan na. Iso ti dumawatan na iti kwarta. Di mo ka di kayat at tulungan ti kabsat mo? Unaan na paya pagkidawan iti tulong na di adyon tatang. Kasanon no awan latta. Bayan nyo, tagpanunot basit. Kan agrigat basit. No talaga amaangsanan, tulungak ton. Ha? Narigat ngamin, no itad ti amin akidawan na, tamarwam. Pangalaamon nga iti pangbiag mo iti ipas ngay munto. Awan mo laglag anang sikuken ka. Mangkita akton iti pagsarkak nanang. Uray masikugak. Agtrabaho ak. Unay kat nga minan tinararamid mo anak ko. Ado ak kwarta ti sinayang mo. Nagbalin ka agastador. Nakitam itan timbunga ti madi ngay nararamid mo. Nanang,
pagbabawihak nga awanan ti pagalahak iti kwarta. Isu asumrakak iti panggadan nga uray masikugak. Naimbaglangan tamanang nga asin ni Rex nga anak ko. Iso tinang tulong iti kabsat na tapno may subli ti nabangkrap a negosyo na. Kastamat nga impaayan mi iti basit a tulong. Tanadlaw mi ket nakaamiris met adagos. Kastan ket agyaman ako. Nanadolor, awan ti umuna ababawi niya. Ngam, nasayaan, tam nakaamiris adagos. Nakita tayo, adakas ti epekto ti gastador, ta awan ti para into. No pasig a paritag dama ti ininto na rin, awan ton ti para ti masangwanan. Ngam, no pampanunutan met ti masangwanan, saan tayo met nga rod aliplipatan, ti obligasyon tayo iti namarswa.